Sa headlines kan mga barata, 3.4 million pesos na kantidad din shabu na kumpiskar kang PDEA sin PNP sa sarong dating soldados sa Banwanin, Calabanga, Camarines Sur. Magtugang sa Libmanan, Camarines Sur, arestado sa anti-drug by bust operation. 1,020,000 pesos ni shabu na kumpiskar. Duwang dating rebelde nagsuko sa militar sa probinsya kang Sorsogon. LTO as in LGU Naga nagpirmahan kasunduan mapadapit sa pagpapakusog sa kampanya sa mga nakadroga si nakainom na mga driver. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Mga preparasyon para sa paaboto na traslasyon procession padagos na pinag-aandam kan konseho kan Barangay Peña Francia. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung igwang pinakasibot na barangay sa siyudad kang nagangunya na simana, inimahing iba kundi ang Barangay Peña Francia kung sa indig di mapoon ang pagprosesyon kang imahe ni Divino Rostro as in Nuestra Señora de Peña Francia sa maabot na Biyernes. Susuki po ng Barangay Ricardo Sierra Jr. kang Barangay Peña Francia, pinag-asigurar subot siya kang DPWH na matatapos ang patrabaho sa sayang barangay bago ang traslasyon prosesyon. Si pinakahuri po, hahamonon ninda bago mag traslasyon procession. Si huri ko pong hiling dyan kan last Friday or Saturday. Igwa na pong sidewalk. Si pavement, si additional pavement kang pinaka tinampo na siminto naman. Garoon na tadada na lang po si takop sa mga manholes. Pagmati ko po kayang trabaho. Ang overpass sa Calaban Peña Francia Avenue ang lilimitaran sana makakasakat para makasiguro na daini madarang peligro sa mga maantabay sa prosesyon. Usually po kang 2018 and 2019, limitado lang po si pinapasakat dyan, si mga media practitioners, saka si mga official photographers po kang mga taga-media. Sa isyu kang liquor ban, hahalaton subot tindang ipapalawas sa executive order ni Alcalde Nelson Legacion para tulos tindang may pasunod. Kami po dependent sa deklarasyon kang ni City Mayor Nelson Legacion. Pag nagsabi siyang may liquor ban sa traslasyon saka sa fluvial, ma-implement po kami. Pero pig-encourage mi po si tao. Kung pwede, kung ma-participar sa traslasyon sa fluvial, dahil na mag-inom. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, ginibukan nakalis na aldaw na Sabado ang citywide clean-up drive kung saan pinagpartisiparan ini kan mga empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga City Police Office asin mga residentes kan kanya-kanyang barangay. Taon-taon ginigibo ang nasambitan ng aktibidad. May pirang aldaw bago ang mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta. Padagos pa sa mga bareta, mga gigibuhon sa mga mayong booster shot card na masisitar sa pagkondusir nin random check kan PNP sa sentro kan Naga, bako pang malinaw. Aramon ta ang kumpletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Mas papahiguton ka Naga City Police Office ang pagsagibog kan uplansita sa syudad. Asin ibabali na ang paghanap ka na booster shots para makalawag sa lugar para sa mga darakulang aktibidades sa Peña Francia Fiesta. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Errol Garche Torena, ang Deputy City Director for Administration kana Naga City Police Office, iniansaro sa plano kana PNP ngunya na kapistahan nina. Tanganing masyarto na mamonitor kan mga pulis ang mga naglalawag sa Naga na bakunado na. Asin mahigot man na implementasyon kan mga checkpoints ang sendang gigibuhon. We are still waiting for the Joint Operation Center. Kung mag-boses na mo earlier, earlier kami pag-checking kaya na isasabay mo naman sa Oplan Sigas at sa mga checkpoints. And we've already coordinated when the last week na pinag-report kami ni City Director sa Regional Office, and we've requested already the help and the supervision also ng ibang mga provincial offices and other units na makatabang. Ito pong, for example, coming from Masbate,
going to Naga na will be participating sa mga events of festivities ni for Piña Francia, sa island pa lang nila, i-check na kung iba silang booster shots, kung iba silang card. Dagdag pa kan opisyal na mayo manin malinaw na direktiba kung ano ang gigibuhon sa mga personang maaraman na mayo pang booster shots card. Alagad posible nga may advice ang mga ini na magpabakuna muna sa mga vaccination areas sa syudad ni Naga. Mapamaling ginibong mandato sa tuya kung, for example, yan ako nag-offline sila sa Panganiban dahil sa rong pamilya na may booster card. Kukuran ba lang siguro si Pangarinda, and then, or ma-advise me na dahil kasi magpanagos. Pero ang may mandatong tinaw sa tuya na may sabay kayo may punitive na dapat gibuhon o sisikahon or idadaraw sa sarang barangay, or we can assess them duman sa area na may nagbo-booster. Tanganing ma-booster na sila. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, presente si Alcalde Nelson Ligacion, mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga, asin mismo ang Regional Director kang Land Transportation Office sa ginibong pirerbahan kan Memorandum of Agreement na nakasentro sa pagpapakusog kan implementasyon kontra sa mga nakainom asin nasa impluensya nin illegal na droga na minsan iyo ang kausa kan mga aksidente. Ako lang kaugmani po na mismo si Regional Director Ranches kang LTO ang yaon di sa Naga City. Tangari po magkapirmahan sila sa kasi Mayor Nelson Ligacion sa implementasyon po kaning anti-drunk and drug driving law, no? 105 si Republic Act 86, ano. Taro po kanilang sinasabi ni Director and ni Sir Glenn Mancera si mga na-drug test na mga drivers, ano, medyo halangkaw ang porsentahe. And dapat pong magtarabangan po ang lokal na gobyerno saka ang mga implementing agencies, lalo na pong LTO. Sa iba pang bareta, sarong nagbumotorsiklo may nakasabat nin aksidente kan subagong aga sa Barangay San Felipe. Aram mo ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Briz. Nagsapo ni lugad sa manlain-lain na parte kan lawas ang sarong motorista matapos ang nangyaring aksidente sa pagultanan kan sarong kotse asin motorsiklo sa intersection kan Deca Homes sa subdivision sa Barangay San Felipe, Ciudad de Naga, kasubagong aga. Sigun kay Melchor Oberos, saro sa kasunodan na motorista asin nakahiling sa aksidente. Mantang pinagbabagtan subot ka na motor ang tinampo na may direksyon na pasiring sa upper barangay ka na Naga City kan bigla nga masabata ka na sarong kotse. Rason tangani nga makaapon anang sambitan ng rider. Ang nasabing rider naghatod subot nin estudyante sa sarong eskwelahan sa Ciudad de Naga antes ang pangyayari. Ano kami pabalik na kami pauli na magkasunod ang kami kato si motor ay yung kutsi kasabatan may man siya may tigiwasan siya yun to sa pulsi kay banan ko ay may nagyuton dahil yun ang iniwasan niya umaman ako na yung nagyuton patoka sa kapukas ako sinambukan di ko manaling kung may nagyuton talaga umayo. Tulos man na pig-aragapan na madara sa ospital ang nasambitan ng motorista na nagsapo nin lugad sa iyang lawas ninhuli sa kusog kan impact kan pagkakabunggo. Panagos pa man ang investigasyon kan Philippine National Police sa nasambitan ng aksidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 3.4 million pesos na kantidad ng droga na recover sa Banwaanin, Calabanga, Camarines Sur. Dating soldados arestado. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box.
Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Padagos pa sa mga bareta, duwang miyembro ng rebelding grupo sa probinsya kan Sorsogon nagbalik loob sa gobyerno. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Liwat na nagdagan ang bilang ka mga nagbabalik loob sa gobyerno ng mga dating rebelde sa Bicol huli ka maigot ang kampanya kang militar sa mga Philippine National Police. Alas 2 din maagahon kasubang hapon sa barangay Calmayon, Huban, Sorsogon, nagsuko ang duwang dating rebelde sa tropa kan 22nd Infantry Battalion bit-bit ang duwang M16 rifle. Matapos kaini itinuktuman ka nagkaperang residente sa pinagtataguan kang sarong container na nakatalbong sa daga na may laog ng tulong M16 rifle, bala para sa M14 asin M16, magazine, anti-personal mine, magamit sa komunikasyon, mga sangkap sa pag-ibon ng pampasabog asin iba pang kagamitan. Susuki Major General Alex Luna, dapat arugon subot kang ibang rebelde ang ginibo kang sedang kaibahan na magbalik loob na sa gobyerno asin mga kaibahan ang sa indang mga mahal sa buhay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, dating soldados arestado sa anti-drug bypass operation sa Calabanga, Camarines Sur. 3.4 million pesos na kantidad ng shabu na recover. Aramon ang kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Dakop sa ginibong drug bypass operation ang sarong dating soldados asin kaibahan kay sa log mismo kanda residensya sa Barangay Santa Cruz sa Calabanga, Camarines Sur sa paingenot kan PDEA Catanduanes, Camarines Sur, Masbate. Asin pagkikipagtabangan kan PNP Calabanga bandang alas 11:50 kasubanggi. Pinagbistuhan suspect na si Alvin Bonifacio, ex-military asin na pigkukonsiderar na high-value target mantang naabutan man sa lugar. Ang suspect na si Jomel Abeca. Na-recover digdi ang duwang pidasong heat-sealed transparent plastic sachet asin tulong pidasong plastic bag na may log din pinagtutubudan shabu kabali na ang bypass item. Abuton man sa labi 3.4 million pesos ang items na recover kan mga otoridad sa mga suspect. Nasa kustodiya na kan PDEA ang duwa tanganing sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report,
Nasa kustodiyang unyan kan Libmanan Municipal Police Station ang magtugang na sinda Edsel Diliagas. Asin si Richard Diliagas, residente kan Zona 3, Barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur, matapos mabakalan asin makumpiskaran nin shabu na may kabilugan na timbang na 200 gramo na nagkakantidad din 1,020,000 pesos. Ang nasabing operasyon ang pinanginutan kang Regional Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Camarines Sur PNP asin Libmanan PNP. Sa iba pang bareta, amay natapos ang ginibong Educational Assistant Payout kan DSWD Bicol na pinagibo sa covered court kan lokal na gobyerno kan San Fernando, Camarines Sur kang nakalis na Sabado. Naging maugma ang pagmati kan mga nakakuha kang sedang ayuda. Huli taigwang banda, hali sa Kafgo Batalyon kan Philippine Army. May libreng wifi sa binyo kan payout. May libreng isnakan, nakaantabay mandigdi ang PNP asin ambulansya. Uminabot sa 1,043 ang natawan ni ayuda katumbas kan 3,116,000 pesos na tabang pinansyal sa mga taga-Kamsur. Nagpasalamat man ang DSWD Bicol sa tabang kang opisina ni Mayor Fermin Mabolo kan San Fernando, Camarines Sur. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Diwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.